sepakat ini untuk membagi ruangan ini jadi dua, agar kalau ditiup dari sini keluarnya dari sini. Jadi waktu tiup kita tahan, yang sini pakai tangan, kita tiup nanti keluarnya sebelah sini. Untuk membuang sisa gas ledak, biasanya kalau nggak dibuang susah ledak atau nggak maksimal. Tembus satu sisi saja guys, lumayan untuk pistolan 40 cm ya. Ini 40 cm, 40-an ya.